Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duemilla e binticuatru duemilla e binticincu, Lei de sa Regioni bintidus de su duemilla e dexiotu. Beni torraus e beni torradas a custu atobiu nou de Boga Boxi, sa mandada in limba sarda chi bollit donai boxi a chini at iscioberau de bivi, traballai e frincai in Sardigna. Custa cida s'acabussaus in sa memòria de unu poeta mannu de Casteddu e sa boxi sua sighit a retumbai mancai siant passaus bint'annus ca s'at lassau. Crasi, su de bintinoi de maju de su duamilla e binticincu, acuntessit su bentennali de sa morti de Aquilinu Cannas, un'autori ca at lassau unu sinnu ca no fait a scancellai in sa leteratura sarda. Nàsciu in Casteddu in su millenoixentucatoxi, Cannas at dedicau s'esistèntzia cosa sua a sa poesia, forroghendi cun amantiosidadi is chistionis de sa terra de cosa sua, de totus, de sa cultura sarda e de is esperièntzias umanas universalis. Nodiu cumenti su cantori de Casteddu e de is eredaus est stètiu su poeta prus mannu e deciseri casteddaju de is ùrtimas dexina de annus. Crèsciu in su bixinau Spibillu de Biddanoa, at dirìgiu po annus su grandu giornali S'Ischiglia, acanta iscriiat asuta de s'annomìngiu de Lutziferinu, fintzas a su millenoixentunoranta. Sa poesia de cosa sua imperat su sardu campidanesu a sa manera de Casteddu, ammesturendi is suspus de is bixinaus cun fueddus disavessaus, acutzus e arricus de sentidu. Po torrai dadiva a custu cantori mannu de is casteddajus, eus decìdiu de si fai contai sa vida de cosa sua e is poesias suas de chini at tentu su mandu de dd'abarrai a costau e de istudiai is òperas suas. In prus eus sceberau de dd'arregodai intras una pariga de poesias suas pigadas de Màscaras Casteddaias, po fai torrai a bivi sa boxi sua e s'arrecadu suu me in unu modu nou e tringhidosu. Unu biagi arricu de sentidu intra su coru de sa poesia de cosa sua, po afestai un'eredidadi chi galu sighit a meledai. Cantoris de Biddanoa de Santu Cristu e de Santu 'Anni, estremaus e dignus, cantoris de Cida Santa, campanas mutaras, bistius de penitenzia e gutturus inchietus, aparaus e obertus, arrubius de is zerrius contra is traitoris, Cantoris de pena e de doloris avatu 'e su crucifissu po is antigas arrugas de Biddanoa, in mesu a su bonu antigu populu de Biddanoa, a fentanas de cinixalis mantas muraras e nenniri in is antigas domus de Biddanoa, nenniri de scuriu marriu Nenniri de afinu po is antigas cresias de is cantoris, maistus ferreris e fusteris de primori, maistus cantoris de is misteris e de resurretzioni, candu a s'incontru in tot'unu a su mueddu arrepicu de is campanas de arrepenti nd'artziat a celu sa grandu boxi insoru e de asulu incrispiat cun s'allutu ischidu de is varzias in rodia Gloria, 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 curri po s'antiga Biddanoa e gloria in Biddanoa de Casteddu. E babbu, po mei fiat unu babbu cumenti cumenti teniant totus, non fiat unu babbu intelletuali o poeta, sciemu chi fiat intelletuali poeta e fiat connotu meda in totu s'isula, ma Po mei fiat unu babbu normali, cumenti cumenti ant tentu totu, unu babbu chi cumenti stichemu in domu. Faimus duas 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 fueddus, duas duas chiacchieras là, e finiu inguni, non est chi fiat unu unu babbu speciali, cumenti ddu teniant totus là. Deu nci apu tentu un'acapiu privilegiau, creu, ca po tempus meda seu stetiu su primu e s'unicu nebodi e duncas mi seu gosau totu cussu chi no fiat potziu tocai a is fillus. Jaju miu fiat connotu de is fillus po essi un'omini firmu, virtuosu, severu e rigorosu meda, si cumprendit, cun su nebodi s'est lassau andai unu pagu, cumenti sutzedit a dònnia jaju. Apu tentu un'acapiu bellu meda, candu jaju miu s'at lassau femu giai mannu e duncas est stètia una relatzioni crèscia cun su tempus chi s'at pirmìtiu de si portai s'unu cun s'atru de mannu a mannu. A nai sa beridadi no s'est portau mai cun mei cumenti costumant a fai is mannus cun is pipius. Mancai eia, candu femu piticheddu chi mi donàt pistocus e nutellas, m'at sempri postu preguntas, donau librus, fatu arrexonamentus, mi domandàt sempri ita ndi pentzamu de cosas meda e mancai de is cosas chi iscriiat issu, pentzamentus, arrexonamentus. Deo apo connotu Aquilino Cannas in sos annos otanta. Mi l'aiat presentadu Cicitu Masala, amigu suo corale, e l'apo sighiu in sas atividades chi faghiat tando. Collaborabat cun s'Unione Sarda, cun sa Nuova Sardegna, cun Tutto Quotidiano, cun Altair, ma mescamente fiat ghia, diretore, de sa rivista S'Ischiglia, una grandu rivista de poesia, e isse etotu iscriiat poesias in cussa rivista. Seighi de custas las at poi arregortas in unu libru chi at publicadu in su millenobighentonovantabàtoro. Is diis mias no sunt prus faci a su mengianu, ma conca a su merì calant lestas. E tui, tui est immoi sceti chi ananti mi cumparis. No, no ti murrungiu, ne t'apu a lassai andai. A tui domandu feti unu pagu prus de amori. M'arregordu una cosa meda bella de babbu, sa prus chi praxiat a mei, eh, chi dogna tanti pigàt e si setziat in su balconi de domu e castiat su mari, su tretu 'e mari chi chi fiat ananti 'e domu, no, chi partiat de de su faru 'e Calamosca e finiat in Punta Zavorra in su de Sa Rocca. Ddi praxiat meda a issu castiai su mari E poi ddi praxiat meda castiai is bòlidos de is pillonis, a candu fiat Varzias, a candu fiant Sturrupintu chi fiant cussa nui chi fait totu cussu giogu e specialmente ddi praxiant candu passat sa genti arrubia, issu fiat po sa genti arrubia s'amachiada, fiat unu unu pilloni chi praxiat praxiat meda a babbu, meda 'ortas in sa collina Sant'Elia a circai lillu aresti e ci fiat, eccu, unu bellu aneddotu, faeus, femus sempri faendi sa gara chi acatat su primu lillu biancu, lillu aresti, de portai a domu a mama, poita issu faiat totu po mama e po s'anniversariu puru de de sa coja pigat e andat a furai is froris is froris de de mindula, partiat chi fiat Fiat scuriu, no fiat mancu obresciu, eh. E cumenti si pesat mama acatat in sa mesa aundi prandi aundi si prandiat totu cussu frori de mindula e cussu fiat unu bellu aneddotu. Dogna diri si faiat de domu finzas a sa sa cresia de Bonaria e furriat. Candu fiat giai beciu cussu, asinunca pigat si nd'andat mancai a Terrapieno, a Buoncammino, calincuna 'orta in via Roma, prus pagu in via Roma, poita issu non non fiat frequentatori de bar, non fiat oreri, bolat in su bar totu sa dì, non ddi praxiat babbu. Cantendi a Casteddu, creu chi apat agatau unus cantu de is fueddus prus bellus mai postus po custa tzitadi. Est sa tzitadi chi apu scioberau po nci bivi, mancai apa tentu sa bona sorti, gràtzias a babbu e a mama mia, de biaxai meda. Ia m'essi potziu puru agatai traballu in atru logu, ma a mei mi praxit custa citadi E apu fatu su scioberu de abarrai innoi, fortzis puru poita ca aiaiu miu est arrennèsciu a mi fai biri cosas chi a dì de oi no nci funt prus. Però ndi ballit sa pena de abarrai, de cumbati, de nai is cosas chi pentzas, poita chi no fais diaici, dogna logu a sa fini acabat de perdi s'identidadi e sa cultura chi tenit e dogna logu si furriat a essi uguali a is atrus. At publicadu puru àteros libros. In su setantabator nd'aiat publicadu su primu e s'ùnicu in italianu, unu libru de poesias, Le bianche colline di Querol, chi allegat apuntu di Querol chi cheret nàrrere Cagliari. Est meda crìticu supra s'incuinamentu chi aiat alluau Casteddu, supra sa cementificatzione, supra sa petrolchìmica, chi s'amigu suo corale Cicitu Masala giamaiat s'indùstria de s'ozu de perda e andavant de acordu no solu, no sceti in custa crìtica a s'indùstria petrolchìmica, ma peri in àteras diretziones. Ita nd'est a nai, o casteddaius, si sa turre 'e s'elefanti si furriessiri a pulenta e dogna perda in gerda? Aici cumenti sonnant is ferreris fradixeddus, is freris marceddus, a su mentris chi arrustiant alibas de a mengianeddu, tanti po tastai, isceti po smurzai, conch'e de pischera in d'unu arrec'e lettu intera po cardiga, oh! O o si sa pratza Yenne amuinendi in cantus de s'inferru de Dante Alighieri allevantau nd'ariessi Pietro e Ventu, vergine davanti a martire di dietro, ah! O mancai in porta 'e Biddanoa ca su marzu ammolentau arrolliendi si ponghessiri impari a sulitai Giovinezza cun s'internazionali e furriotu de Santu Jacu su scolanu e ddi tzerriat ispramau, O macu, o macu, e ita ses faendi? O troddiu, o troddiu, o casteddaius! Troddiu cun su gravellu sempri friscu all'occhiello e nel nel taschinu unu muccadori Unu mucadori 'e sera tricolori de legionariu, issu, poeta fiumanu de novella dolia, dannunzianu de Parteolla, chi passara derettu che frucconi, como arditu in parata militare, in mesu a is pideddus de is piccioccus de Cropus. Oh, si de sa marina nd'artziesi torra machiori de fundu a fundixeddus de botus medagliaus impari a s'amigu su, a s'amigu su stimau. S'apu nieddu chi, brusciu cun d'arrogh'e cannonara, a box'e tubu il destinu t'intzertara, ma in conca totus, pei 'e boi allampanau, basciu arrorau e de su sulidu campioni chi aturendi ti cantara s'urtima cantzonetta in voga, Tripoli bel sol d'amore, oh! Ita nd'essis a nai, o casteddaiu, si si nd'orresinti a pesai, torresinti, eh! Mancai. Teni razza chini passat e no disigiat, chini troppu disigiat, de liaga tenit trassa. De tui tengu disigiu, o bellu frori. Si no mi 'olis, abitu tengu giai, mancai no cretas, de mi dormiri a solu. Amori, e amori e cantu, arrepentu e amori. E tui, o Deus, perdonamì. Perdonamì immoi. Perdonamì, si fintzas s'umbra de sa fortedda tua tenit alientu e amori. M'at semper fertu, colpito, naramus in italianu, de Aquilino Cannas, s'idea chi teniat de sa limba, una limba ricca, in italianu diamus nàrrere pregnante, prena de sinnificados, una limba onomatopeica, musicale, ma mescamente una limba metaforica. Aquilino Cannas faeddat semper in metàfora, diamus nàrrere in suspu, sighinde s'idea de sos poetas improvisadores, de sos poetas sardos. Custu cheret nàrrere chi medas bortas sa poesia de Aquilino Cannas tocat a la lèghere prus de una borta, ca carchi borta paret difìtzile, ma a la lèghere prus de una borta no sceti pro la cumprèndere, ma peri pro l'assaporare, pro la gustare, ca issu impreat agetivos noos, namus neologismi, ammento Nuraghia, l'at imbentada issu. Non parlava sardo. Mi dispraxit oi chi no chistionessit in sardu in domu, mancu cun nosus, is nebodis, e duncas est una cosa chi m'ammancat. E a imparai a mannus est prus traballosu, serbit prus tempus meda e intrat puru, cumenti a nai, cudda spetzie 'e brigungia chi ti fait intendi unu pagu drollu o mancai timis a ofendi a calincunu sballiendi is fueddus. Cun s'edadi seu unu pagu prus cirdinu, nareus, e no funt jajus sceti. Cun mei giai chistionat su casteddaju, cun cun is fradis e sorri mia no, non dd'apu mai intendiu, apu sempri intendiu fueddai s'italianu. Poita deu femu bastassu e femu sempri bolai in s'arruga e totu fueddant in sardu e deu puru, deu dd'apu imparau in s'arruga. Si si fueddat dogna tanti in sardu, calincuna 'orta in italianu si nci fiat atra genti chi non cumprendiat su sardu, ma in genere fiat fiat in sardu, sardu casteddaju, campidanesu. Casteddaju, poi deu apu giai bivemu meda in Pula, quindi non fiat propriu, ma calincunu fueddu non fiat propriu casteddaju poita mancai dd'emu assimilau de su pulesu E a issu praxiat meda, ca deu candu furriamu, traballamu in Pula e bivemu giai in Pula e candu furriamu in domu narat sempri, e ita novas in Pula? Mi chiedeva. E de Bonaria ndi stupant su canali is dus gopais a su canali de Mamarranca, chi serpendi in giriu in giriu a sa tzitadi, a palas de Monti Urpinu e de Monti Mixi, candu ancora fiat in peis froriu de lillus e giunchiglius, afatau de calandras e traderas, de passirillantis, innantis chi dd'allupessint de cementu armau e chi a maretta ingiogatzada si nci abasciat Faci a Sant'Elia po s'infoxai, si nci calat lenu lenu alliscinendi chene arrumòriu a mari, a foxilai. Ma custu candu fiat su flùmini birdi e luxenti de sa tzitadi, candu Casteddu fiat tzitadi e tzitadi 'e mari, candu In custu canali arregolliast sa totu mellus còciula, sa còciula bianca, a pinnicheddas, isprighitada 'e mamarranca, chi candu dda portast a domo a mannus mucadoris prenus, a mucadoris de conca afroringiaus, fiat cumenti chi in domo T'intressit s'invatu, unu sentore 'e mari biu chi t'aturàt aposentau fintzas a s'incrasi, po una pariga 'e dis e no acabasta mai intzandus de ndi papai, comente chi fessit cerexa 'e maju o nuxedda in note 'e Paschixedda. Intzandus candu dda bendiant in carinu apariciau, arrimau po dogna spuntoni e cantonada, Oh cocciula, oh cocciula bianca 'e mamarranca, oh bella cocciula! Intendiast cantendi dogna merì is cocciulajus po totu is apenditzius, insaras candu Casteddu fiat Casteddu e custu canali. Custu canali, impari a su mari e a is istanis, faiat de isprigu a sa tzitadi, sa còciola bianca 'e Mamarranca, e ti dda faiant tastai aici in is arrugas de Casteddu, e fiat totu unu prexu su stentai de aici. A cilla grussa a stògumu avolotau. Ddu càstiant immoi is dus gopais. Càstia su sciacu chi nd'ant fatu. Furriau comenti dd'ant a mara oberta chi fragat a bentu a fragh'e bassa. E no sa lissa prus bis sartiendi, ma is merdonas a tallus pascendi in mesu s'èlimu e acabussendi po ndi piscai arrogus de brutesa ancora gallegendi. De unu logu 'e limpiori nd'ant fatu una corradroxa 'e porcus e nai chi ci faiat a ci andai e fintzas ci beniast in dì de festa a pichetai, candu custu canali fiat un'imprassada de mari blu a sa tzitadi, candu sa tzitadi fiat una tzitadi e no su muntronaxu de totu is pedditzonis calaus comente crobus po sperdi e acaddotzai. A totu custu is de Palàtziu nant amministrai. Gopai, andeusindi de innoi ananti, chi fait grisu feti a ci pentzai. Aquilino Cannas at tentu peri una funtzione in s'arrichimentu de sa limba sarda, chi issu connoschiat a maraviza, issu chi fiat de Villanova, casteddaju verdaderu, issu chi po Casteddu cantat in amargura, in amarezza, proite biet sa citade sempre prus, namus, destruida, distruta, alluada, ripito, dae sa petrolchimica ma puru dae su tzimentu. E duncas pro medas aspetos, pro medas tratos, m'ammentat unu pagu Peppinu Mereu. Solu Peppinu Mereu est unu disisperau, naramus, Aquilino imbetzes isperat galu e sa limba est un'elementu de isperu. Pro custu issu, a pustis sa prima òpera chi at iscritu in italianu, iscriet semper in sardu. E ammento mescamente s'ùrtima òpera chi at iscritu, s'ùrtima silloge poètica, chi est istada, namus, commentada da Giuseppe Podda, chi connoschiat bene Aquilino Cannas, e iscriet Giuseppe Podda, Aquilino Cannas est su cantori de Casteddu. Est peri pro custu motivu chi eo l'apo postu in su libru, ca nois non tenimus medas cantores de Casteddu chi iscrian in limba sarda. E azunghet, Aquilino Cannas, lu naro in italianu ca in italianu l'at iscritu Giuseppe Podda, est sanguigno, aspro, violento, beffardo, armonico. Il suo linguaggio affonda le radici nella storia dei sardi. Raggiunge una dimensione mediterranea ed europea. Diventa universale. E andat, ripito, in su mundu Aquilino Cannas cun pistoccu in bèrtula pro ispainare s'identidade de sa Sardinna, est a nàrrere sa cultura e sa limba nostra. Mio nonno Jaju era un miu fiat unu combattente. cumbatenti, Il su stili suo literàriu e ehm poèticu, ca fiat crìticu stile puru, fiat una poetico, cosa chi letterario in assimillàt genere, perché meda poi era a sa anche critico, militàntzia. era E sicuramente custa puru est una un cosa chi qualcosa m'at di molto vicino passau, alla est a nai, militanza. candu si perdit una Ed è un qualcosa batalla, che mi ha candu is cosas trasmesso, no cioè andant anche cumenti iast essi quando bòfiu tui, no tocat a c'è si una lassai andai, sconfitta, ma tocat quando le cose a non no vanno s'arrendi come mai, vorresti tu, bisongiat mai aturai darsi per sempri vinto, parau mai e abbassare biri la ita guardia, sutzedit, sempre ca est stare s'unica attenti manera comunque de a no quello si che fai succede, impioccai ehm, e de no perché il modo abasciai giusto per non farsi s'arrexonamentu fregare e criticu per a non pitzu abbassare de appunto su chi il s'ingiriat il e nostro senso mancu nau critico nei no confronti nci di quello arrui in che cali ci si siat forma de circonda e ovviamente disinteressu. evitare qualsiasi forma di ignavia e di disinteresse, quindi ecco Sa la poesia sua cosa sua, sicuramente mancai è a una bortas poesia ndi tirit s'arrogu, po mei a est volte prena de anche bellesa feroce. puru, de Mio sperantzia. nonno negli ultimi anni Jaju miu, soprattutto massimamenti in is urtimus annus, e credo creu che chi sia siat anche una per una cosa componente acapiada legata a anche s'edadi, fiat all'età, bastanti era una persona che arrennegau, sicuramente ma no aveva contras a is personis, del non fiat unu chi risentimento, ma boliat non dibatti is tanto nei manus, confronti delle non ddi persone, praxiat non a essiri è uno sempri che ha biu de cercato totus, grandi mancu po applausi, non nudda. amava per niente Is bortas comparire, chi si s'est contano biu o sulle dita di una intendiu a sa mano le volte in cui televisioni o ha a sa concesso radiu si un'intervista contant o in is si è didus de presentato una a una manu. trasmissione Non fiat televisiva unu chi o ddi una praxiat a trasmissione si fai biri radiofonica, po non su era uno che gustu de amava essi biu, apparire custa per il maladia gusto no di dda apparire, non teniat, era uno ma fiat malato unu per allutu niente. meda e teniat ideas Era però uno pretzisas molto de attento, ita come iat essi dicevo, e serbiu che po sa aveva una tzitadi sua de idea precisa Casteddu di come le e cose duncas biendi sarebbero dovute s'arrusciada andare per la macca città de di Cagliari. cimentu o logus de Ehm, ispantu e comente a quindi il fatto Tuvixeddu o di Santa eh, Illa, vedere una arriscu di arrui in manus selvaggia, de di medianeris e vedere benduleris posti e duncas meravigliosi come arriscu de fai Tuvixeddu sparessi una parti o de Santa importu de Gilla, s'anima a de rischio Casteddu, dd'iat speculativo, a postu unu rischio di distruzione, velenieddu quindi a rischio di e scomparsa dd'iant anche di una fatu unu eh, pagu forte de prus componente di arrenconai aintru de isse cagliaritanità, etotu candu eh, sa boxi ovviamente sua, l'avevano fatto s'intelletuali puru, inferocire e si poi fiat era unu un pagu po' più fuori da sturada se stesso e po mori de quando ormai custu la sua su voce pesu anche chi di at potziu intellettuale tenni de si era un po' militanti, spenta eus a perché il nai, suo si fiat peso, fatu tra prus virgolette, pagu di grai. militante, di politico, Podeus nai chi po eh, issu est stetiu era sicuramente traballosu abarrai a inefficace. su passu Diciamo de is che stare al tempus. passo coi Ma tempi si è stato contaus chi difficile at per biviu lui, unu ma seculu de se si mutamentus immagina che mannus ha e attraversato un orrorosus secolo e con prus cambiamenti de cussu enormi e sa gherra, spaventosi, oltre emu che a la nai chi guerra, su fatu direi chi che issu il siat fatto che sempri lui fino abarrau in all'ultimo sia castiu rimasto de invece cussu chi fiat vigile a quello sutzedendi che fintzas a succedeva è s'urtimu un siat stetia una grandissimo traguardo. grandissimu Ecco, da cosa. questo punto di vista E penso che custu sia una creu fonte di chi siat stetia ispirazione una luxi de eh, sighiri, non no solo per sceti po me, mei, ma ma po un po' totus per tutti. cantus. Eh, quanto Cantu gli sia ddi tornato siat indietro giuau no questo dd'emu a sciri non nai, ca saprei propriu po esattamente mori ca dirlo, no ddi proprio praxiat perché questo suo s'ammostai, essere comenti restio scieis al bosatrus chi seis de mostrarsi, s'arti, ovviamente si no t'ammostas e no ti sapete ponis benissimo asuta 'e sa quel che luxi fate ses unu questo pagu a foras mestiere, de is eh, giogus, se non e ti issu custa mostri regola e no non dda bòfia appari, sighiri mai. sei un po' E fuori dai duncas est giochi, quindi abarrau lui non sempri ha unu mai pagu a voluto sa partecipare a làcana, questo cantendi a foras meccanismo de su coru. eh, e di Una conseguenza boxi de sempre stato livellu molto ai artu, margini, una mancai, voce no un po' sceti fuori de dal su coro, tempus cosa magari di sua, un grande contendi chi livello, oi puru ddi come torrant viene onori riconosciuto a poi da tutti gli teatru, in su intellettuali cinema, sardi, non solo ma del suo sempiri tempo, de ma sa anche oggi che làcana, viene no fiat riscoperto, unu chi ddi portato a praxiat teatro, al abarrai a cinema, mesu de sa ehm, scena. però sempre dai margini. In domu issu non at mai, non est mai stetiu unu poeta da teniat sempri, fiat sempri serrau, teniat sempri unu caratteri serrau, non est chi si, non fiat su mundu chi at biviu issu, chi cussu mundu chi seus bivendi innoi, no, issu no S'arrennegat allutendi puru sa televisioni, mancai biiat unu politicu o un'atru, e fiat sempri, ddu biemu deu chi sunfriat de cussa cosa. Poi non fiat non est chi si poniat a a tzerriai o atru. Sempri cun sa poesia e sempri una poesia chi fiat avvelenada contru contru cussu, contru s'atru, contru su mundu chi fiat bivendi. Issu candu candu s'est pesau una dì e non nci fiat prus su mundu aundi aundi iat biu issu, est finiu. Mi mi parit cumenti cussu pellerossa no, cussus americanus chi sciiant chi sa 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 guerra fiat perdia Però continuant fintzas chi non dd'ant isperdiu totus. Non s'arrendiat, mancai ormai fiat perdia sa guerra. Issu o cun su giapponesu chi non sciiat chi fiat acabada sa guerra e dopu binti trint'annus s'ant agatau in cuss'isoledda de. E babbu fiat aici. Però fiat una grandu bravu persona, grandu bravu persona. O fro', no ti scarescias e no fatzas scaresci chi de santu in Casteddu ci nd'est unu sceti chi est Sant'Efisi. Tui prus a pestu, o stampaxinu lestu, trancheri e femineri, aundi ti ses postu? Aundi ti ses dormiu, chi as a parri mortu tui e totu? Ti ndi ses fatu pinnicai s'antiga palabanda, sa mitza e is bellas grutas de Sant'Illimu e po fintzas sa lepa durlindana de custu nostru santu bellu e gloriosu ti ndi ses fatu furai. E immoi ti ses fendi nai, fai nai de calincunu crastu lumajolu chi Efixeddu nostu siat santu bizantinu e chi mancu si nomenat Efixeddu ma Procopiu. Cumenti t'abetiat puru chi Nostra Sinniora 'e Bonaria siat nàscia catalana e chi no est biddanoesa, poita nd'est lòmpia de mari atesu, de allargu meda, faci a scurigadroxu. Mara t'est cussa conca 'e zubu e de ciascu s'arrìbiu, chi de a mengianu a merì atru no fait chi aderetzai peti a trotas e portai puddas a pisciai. E manca t'as aciopai, deu t'apu a nai chi Efixeddu nostu est nàsciu stampaxinu, pesau in is arrugas nostras de Stampaxi Bàscia, de Valenticu, de is Cuxinas, aundi s'est crèsciu, a Santu Maschixeddu, poita Efixeddu nostu est lestu de manu e de xrobeddus, est moschettiere, e no poita aici a spadaccino t'ant cuncodrau, Cuss'atru macu scadenau de Pepi Antoni Loris, chi teniat butega 'e maist'e scrafeddu a Canali in Portu Scalas, ma poita est cucuru cotu e tenit mustatzus arretus foramali, beni pesau a longus e a lacetus, mannareddas, piscis a colletu, casu mratza e bovali ceraxinu. E si no ci creis, e po ndi sciri mellus, bai cun issu a ora 'e ora 'e mari, faci a Pula, in festa 'e maju, bai, bai, as a biri sa pichetara chi t'at a cuncodrai, mancai t'apas a atopai cun cussa cambarada de afluviadoris municipalis, e giai est cosa, e giai est cosa de ddis 'onai a papai. Mellus una bistimenta noa peromini. O cumbidai mancai ua filera 'e betoneras. E si no dd'acabais a trallallera? Ma tui, aundi ti ses scarèsciu, o stampaxinu lestu? Est ora de ti ndi scidai, de ti ndi pesai, de t'acutzai is mustatzus. E scida, stampaxinu, scida! Chi ancora no ses mortu. Scida, cucuru cotu, scida! E torra po totu is arrugas de Casteddu cun Efixeddu nostu in car'e còciu. Ma no po cantai a gòcius, ma po nci bogai a son'e corru sa burrumballa chi s'est ammuntonada, po nci dda fai fuiai a mari e cun sonazzu avatu, a innantis chi bogant a manu a sciacus mannus ancora. Cun billus arrùbius de ruinu m'ant a cravai arrenneghendusì dogna sentidu e ordìngius de sterrinu po arrematai dogna deretu ant a pesai e trobeas de rusas e trampas, droga, ainas de gherra po stremessiri, po disterrai e una carriga 'e bruvura po dogna bartzolu ant a parai is bravanteris. Chi de su grisu is terras contras arretronant. Ma no ant a sparruncai portalli, no ant a barigai 'ecca, liminàrgiu, si alas abereis a s'antigu coru, o messajus, e pastoris, operajus. Immoi, chi de s'atesu a innoi, cumenti arramadura 'e xellu, nida in campanas a iscàviu, sirena obresci, sa notti e is mattinas, e de patias idas, in terra floressit po sempri su nascimentu. Andendi a su portu nou po ci passai s'ora, atobias sempri calincunu de foras, unu furisteri calau immoi de su vapori, e sempri dd'agatas oghiendi cussa pratza manna a facci 'e mari, cussa pratza fata e lassada de via Roma totu beni serrada a taulonis. Dda castiat ispantau e ancora mesu stontonau de sa traversera ddi fait, Scusi? Archeologia? Comente at essi archeologia? Archeologia at essi mamma tua. Custa est autonomia, autonomia de sa regioni nosta. O ita ti pentzast, chi sceti bosatrus italianus tenestis cuatru caddaionis de fai setzi in is ischiannus, poita in tempus de trint'annus t'arruinessint una natzioni? No t'at a parri berus, ma nosu. Teneus italianus e fillus de italianus prima e prus de bosatrus continentalis. Ndi teneus una bassa e no po morenai. E de s'arrestu bastat a ghetai un'oghiada a sa Sardigna intrea po ti nd'acatai a lestru chi est stetia totu italianizada, chi est bella che spaciada. E allora questo spiazzo a cosa serve? Eh, femu po ti ddu nai, scusa e pedrona, intanti est monumentu regionale e poi Ma dd'as a cumprendi mai, serbit po ci fai giogai is merdonas. Deo apo dedicadu a Aquilino Cannas unu capìtulu intreu de custu libru Letteratura e civiltà della Sardegna, chi est su segundu volùmene de tres chi apo iscritu. Pro ite li apo dedicadu? Ca eo pesso chi Aquilino Cannas tenzat duas caraterìsticas mannas chi meritan duncas s'ammentu in una literatura sarda. Sa prima, pro motivos estèticos, literàrios, linguìsticos. Sa segunda, pro s'identidade, un'identidade forte. Da custu puntu de vista deo pesso chi sa literatura sarda non siat una setzione de sa literatura italiana, una setzione regionale, o peus, non siat una setzione dialetale de sa literatura sarda, ma siat una literatura natzionale sarda. Mi cunfortat in cust'idea un'intelletuale italianu mannu, Goffredo Fofi, crìticu literàriu e crìticu cinematogràficu, chi in una bella prefatzione a su romanzu Bellas mariposas de Sergio Atzeni iscriet, No est possìbile a fàghere una literatura natzionale pro s'Abruzzo, pro sa Lucània, pro sa Campània. Est imbetzes possìbile a fàghere una literatura natzionale pro sa Sardigna, ca tenet ispetzifitzidades, particularidades diversas. Il fatto che la città abbia Su dedicato a mio fatu chi nonno una sa piazza così tzitadi bella, apat uno di questi intregau a jaju 40 miu una anni pratza aici migliori bella per in unu godere de di is logus Cagliari prus e per artus apprezzare aundi una si città podit come gosai Cagliari, mellus per sa me è un bellesa grande de motivo di Casteddu po orgoglio. mei È un est posto che ho un'arrexoni de frequentato perché fieresa essendomi manna. laureato in Est unu logu chi archeologia apu frequentavo le praticau lezioni sendi lì, chi mi seu laureau in archeologia cittadella e dei sighemu is musei e letzionis quindi è un posto ingunis che a sa ho che ho Cittadella vissuto, dei che mi Musei. appartiene. Est Quando unu poi logu l'hanno chi dedicato a tengu mio in nonno su sono stato coru molto e felice. candu dd'ant Anni intregau fa a abbiamo jaju organizzato miu uno sa cosa mi spettacolo nd'at con prenu de Lia Careddu, prexu. con Annus a oi, Francesco ingunis Medda etotu, Rogalla emu apariciau e unu con Giacomo spetàculu cun Casti, Lia Careddu, Frantziscu che Medda ricordava Rogalla appunto e nonno, Jacu Casti, po arregordai a e jaju. siamo E seus stati stètius aici beni talmente assortaus fortunati chi calendinci su da soli avere si sullo funt sfondo a un passaus certo punto anante del is tramonto ogus proprio unus un cantu volo mangonis dei, dei bolendi, is fenicotteri che lui mangonis chi ddi amava praxiant meda, chi moltissimo si e gosàt che de su corridoriu de ammirava dal suo domu sua balcone e chi funt e di cui ha intraus scritto. in is cosas chi at scritu. Ddu sciemu chi fiat meda connotu, che teniat amigus in totu s'isola, in totu sa Sardegna, ma po mei fiat babbu, non fiat cussu chi at bintu su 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 ita fiat cussu su premiu de de cussu chi faiant in Ozieri, premiu Ozieri fiat, ddu sciemu, ma Non fiat importanti po mei, fiat babbu. De monti, chi parit unu casi de abis, arrugas comente arrius calant facci a mari aundi navis lompias de atesu portant o carrigant bisus, fantasias, realidadis. Biancus sulcus in d'unu asulu sentzeru e cun allutus ogus mandiari circhendi, rodiant ascaus. Si ti firmas e ascurtas, de su mari de ispias artziai e intendi unu sonu chi no cambiat mai, su cantu de sa vida. Po cust'atobiu puru eus acabau, gràtzias po s'ai sighiu e si bieus sa cida chi benit cun d'unu atobiu nou de Boga Boxi. Chi si bolleis cumenti sempri sinnalai eventus o chistionis chi pentzais ca ballant sa pena essi contadas, scrieisi una lìtera a su giassu bogaboxi punto tv sitzigorru gmail punto com. Poita seus innoi, prus che totu, po intendi sa boxi de bosatrus.